Gasa iti biyak. Kumusta nga iti panagbangkag mo, Rodrigo? At danto nga ta maapit mo. Wantatang, saan ko abay-bayan dagiti mulak anatang? Nasayaat nga rod Aywa naman na imbag ti bangkag mo. Tapno saan kayo nga agbisin iti asawam? Wantatang, kaya't kaatulungan nga agmula. Ang imlakaya kong nga agtrabaho. Nakapsuten ti bagay. Di yun panunutan day tatatang. Sakon ti makaamu iti bangkag. Saan matakabaalan ni Pio ti agtrabaho iti bangkag? Kaput agtrabaho matiti opisina. Tatang, na makaapit ka, ikam tulangan iti si dain-daan natang. Tapno awan mat maibagbagana. Amumatan ti ugali ni Pio. Wan tatang, kasta ti aramidan. Nariwat pa'y laang rumor ka na mapan iti bangkag mo, Rodrigo. Wan laring bakit? Mabalinan nga apitan dagiti mulak anatang. Ang luto akpay nga rod iti pagar mo saram Madamdama akto namangan. Nagkapiak, kan nanganak iti tinapay. Nakay. Sana bali, sanak matlang agbayag iti bangkag. Agawid ak matladagos dito'y balay. Mangimot ka nga rod iti pagsilaw mo iti dalan. Hay, amang ano makasalaw ka iti ulag. Wan bakit? Awan ti rumbang nga pagdanagam kanya. Ikang ka iti sidaan nyo anatang Manong Pio. Nagburas kagaya man kadagiti mulam anatang, Rodrigo. Wan Manong, ato'y dagiti natang asidaan nyo. Unay kamatan, Rodrigo. Naglawa jay minulaam itinatang. Ngam daytoy laang ti itad mo kanyak. Kurang daytoy anatang. Sika lang aruden ti agnumnumar iti bangkag ni tatang. Ngam daytoy laang ti itad mo kanyak. Tultulungak laang mat ni tatang iti bangkag na, Manong Pio. Ti kunam kit di, kayat mon abukudan ti dagana. Anya? Nasaysaya at langan no bingayan tan ti daga ni tatang. Kasaritak danan ang kantatang, tabingayan talangan ti daga. Tapno saan lasikat ti agnumnumar. Kalabsumlatan ti kasi apa nagsasao ti kabsat mo, Rodrigo. Di mo mat ag-aguman ti dagada tatang Laring bakit? Saan arumba nga ibaga na nga ag-agumam ti daga ni tatang? Nalabit nga apalan na ka ti kabsat mo iso akasta. Makapasair itirik na ti ibagbagana, bakit? Ala, di mo latan ikaskaso dagita nga imbagana ken ka. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo, lakay. Di ka pa'y ladinanog ni Rodrigo akabsat mo. Agum dayjay iti daga. Sana rumba nga tagikwaan na ti daga ni tatang. Nas ka na pagbingayan mi. Nakita-kita'y nila ring nga asawa ti kabsat mo. Napan naglako iti nagado anatong. Sigurado nga rod nga do itan ti kwartada. Sana mabalin na bukudan na ti kwarta ang mapaglakwan na kadagiti natang. Anya pa'y lati araramidam Pio. Agtignay ka na. Mapan kan iji balay da tatang mo takasaritam. Tatang, umay ko alaan jay bingay ko. Anya bingay ti bagbagam, Pio. Jay kwarta ang naglakwan ni Rodrigo itinatang. San ka di nga imbingayan nakamutan itinatang? Inig ka nakagpaiso. Ngam sana ka kontento. Nagbasit tinted na. Iso nga umay kumatalaan ti kwarta ang naglakwan na. Sana dakkel ti naglakwan ni Rodrigo itinatang, Pio. Nababa ti presyo tinatang. Kat apag isulang iti nagastos na nagbangkag. Anya? Ni amin Rodrigo ti naggastos ije bangkag. Awan na pulos ti naitulong ko kenkwana. Awan bibiyang ko no iso amin ti naggastos tatang. At damot karbangak at umawat iti kwarta ang naglakwan na. Anya? Iso nga ibingayan dakmat iti kwarta ang naglakwan na. Pia kayat yung anak ni Rodrigo. Amok dayta. Ay, jak kayat ti panagsasaom Pio. Pudnumat nga min tatang, nila ang Rodrigo ti anak yo. Bidot dayta nga ibagbagam Pio. No kayat mo ti agbangkag, aramidam. Kabaalam nga ro ti agbangkag, Pio? No kabaalam, mabalin mo asublatan ti suksukaya ni Rodrigo adaga. Nagalas ti panagsasao day jay Pio, lakay. Kayat na ti makibingay ti sapul ni Rodrigo. Ngamawan mat nga ro ti naitulong na. Agpaiso dayta, lakay. Inlawlawag ko kenkwana ti amin, ngam di nakpatsain. Nagalas ti ugali day jay Pio. Day talamang namnama ti amuna. No kabalan na lagi di ti agtalon, wenno agbangkag, nawayamay. Ay, nakakasi ti panagbiag ni Rodrigo.
No saan nga agmulay tinatang, awanan ti pagbiaganda. Pudno dayta bakit? No kayat lakit dinipyo ti agbangkag. Ikam iti bangkagan na. Tapno saanan nga agriripay. Pyo, agawom ka ni Rodrigo jay daga asok-sukayan na. Kat ilakom iti sabali a taong. Kasta talaga ti aramidak, sarina bakat. Rumbang nga siyak lang timang tagikway ti dayjay adaga. Usaram ti panunot mo, Pyo. Di ka agpaatiw iti kabsat mo. Apay kumangag paatiwa kini Rodrigo. Siyak ti inauna. Iso adakdakkel ti karbengak iti daga. Agtignay kan, Pyo. Nasken ang maalamon da di adaga, kat ila ko talaangan iti sabali a tao. Inakmanan kasaritan ni tatang, sarina. Nasaysaya at ngagpaiso, no mailakon dayjay adaga. Ayan ni tatang, nanang. Adabiit na pananda. Anyat ibagam ka ni tatang Mau. Nilang tatang ti pangibagak iti gagarak, nanang. Mabalin mo mat nga ibaga kanyak ti ibagam ko makan ni tatang Mau. Okay, tangay dagulit kayo. Ibagakon. Ila kumilangan jay daga asok-sukayan ni Rodrigo, nanang. Anya? Nanay. Apay ko mga ila ko yung dayjay adaga. Wen tapno mapan kanyak ti bayad dayjay adaga. Ay naglaing kan, Pio. Si bibiyag kami pailaan kan ni tatang Mau. Ingkakid din ila ako ti daga, pangal-alaan tayo iti pagbibiyag tayaw. Nilang mat Rodrigo ti agnumnumar iti dayjay adaga. Saan ka di? Ay sana pudno day tapyaw. Mabingbingayan kamot iti apit ni Rodrigo anatengkal. Saan nga umdas dayjay, nanang? Ti kayat ko, maila ko langin dayjay adaga. Kat mapan kanyak ti bayad na. Saan ang mabalinday ta akayat mo, Piyaw? Saan ang mabalay? Kastagayan ti plano ni Manong Pio, nanang, tatang. Jack umanugot iti kayat ni Pio ama pasamak. Hanyalangan nga iti pagbiyagan tayo. No ilako na dayjay adaga. Ay, Tatang, Ituloy mo asukayan dayjay adaga, Rodrigo. Sakti makamo kini Manong mo apiaw. nagkapoy ka matgayam, Piyaw. Di mo matgayam ka ba ulan dagiti dadakkel mo? nasken na maila ko kun dayjay adaga, sarina. Jak umanugot ama panlaeng kini Rodrigo ti sapul dayjay adaga. Ay napyo, agpatingga kalaong iti sao. Anya nga tanong kabilam langan ti kabsat mo, taklag butang. Ha? Butbut ngam ti kabsat mo, day tate aramidam. Agaagaw kayo iti daga. Pwa! Puan tumanan, pwa! Ni, anya ka din ti sasawom manang sarina. Saan ka di akayat yung abuko dan ti sapul ti bangkag di tatang? Ni, ay, jak maawatan day tang ibagbagam manang sarina. Di mo maawatan? Gaputa munul ka! Awan am-amom! Ha? Hoy, laring ha? Agpada talangan na ikamkamang. Amangan no pagin interisam matidaga dagiti nakaikamangan ta, ha? Talaga adyak maawatan dagiti ibagbagam manang sarina. O sige, labsan ka pay. Saan ka kumabastos, ha, laring? Kasarsarita ka pay laeng, ngampanawan nakit din? Ha? Awan babain mo! Agpada kayo iti asawam, nga awan babay na! Jak magustuhan day tang imbagbagakan ka ni ipagsarina, laring. Hindi mo latan tutupan ni Manang Sarina, lakay. Aglablabos dan kini Manong Pio. Iparparupa dalauna yan asak ti gamrod iti daga. Jak matagikuan dayjay adaga. No di kat suksukayak lang, para mutla ka da tayo. Lakay. Tultulungak lang mat ni tatang. Sabali ngamin ti pagawatan da iti aramidang. Ipagarap da lakit di atagikuam da di andaga. Nasaysaya at siguro. Naibata ko na bangkagan dayjay adaga. Tapno awanan ti riripay. Kasaritak ni tatang, may papan iti dayta abanag. Namuak dayta nga imbagbagan ni Pio akabsat mau anak kao. Tatang, ibatakon asukayan ti daga. Ay sana mabalin Pangalaan tayo nga ron nga iti kanin tayaw no saan mo nasukayain. Tatang, Imbagak matken ka. Asak ti makamo nga agsungbat kini Pio. Awan ti rumba nga pagdanagam, anak kao. Awanan ba inday jay alaring? Apay, sarina. Anya tinaramid kan kanilaring. Pinagsasawan nakit din. Ibagbaga na gamrod tay ti daga. Anya, imbaga na ti kasta. Saan lang nga day tatimbaga na kanyak, lakay? Anya pay? Agaagaw ta kano iti daga. Ti awanan ba ina babae?
Datapayan ti pangibagaan na itikasta. Kat data lang ruden ti dihado. Agkakasakit abalikas ti imbagbaga na kanyak, lakay. Agsaga na kanyak day jay alaring. Saan asyak ti karkarita na? Ayan tinalay nga asawam, Rodrigo. Ne, agpungpungtot kamatan manong piyo. Anya ti basol ti asawak. Di kan agin didiam mo, Rodrigo. Ibagbaga nakit din ada kami ti gamrod iti daga. Anya? Saan nakabalan nga ibaga dayta ni laring manong piyo? Amok ti asawak. Di mo man ikalintigan jay asawam, Rodrigo. Agpada kayo nga awan babain na. Anya? Amok ka. Agpaspasipsip ka kinitatang. Tapno si kalang ti pangyawatan na iti amin adagana. Nagkamali ka iti dayta, manong piyo. Di ka man, Rodrigo. Da kayo iti asawam ti pudpudno agamrod. Saan kat ada kami? Anya? Oh, mapaisuan ka? Pumanaw kan, manong piyo. Tamang mas ka pa, Rodrigo. Anya ti kayat mo mapasama kita, ha? Jak kayat nga agririta, manong piyo. Isu a pumanaw kan. Di nakpapanawan. Sige, lumaban ka, Rodrigo. Ipakitam tilaing mo. Lumaban ka! Awanan ka itibain piyaw. Apay ang kinabil mo ni Rodrigo akamsat mo. Kunakun kat anagipulong kada kayo dahi siya, Rodrigo. Sana rumbang ang kinabil mo ti kamsat mo. Aglablabos kan. Rumbang lang tatang. Tapno am muna ti pagluglugaran na. Anya? Nilang mat Rodrigo ti kayat yosan ka di. Nasakit tinakam ko. Iti panangyawat yukan kwa na iti daga abang bangkagan na. Anya? Iti saan ngagbayag. Kukwanan tunday ja daga. Awan tunti para kanyak tatang. Nagbidot ka iti dayta ngay bagbagam piyaw. Impasublat ko lang kinkwa na day ja adaga. Tadya kun kabailan pa iti agbangkag talakaya kon. Ha! Di adalak tatang. Amok ti diskarteyo. Awan kit di manak nakam yung ama ah. Anya? Anya ti kunama. Ha? Anya ti mapaspasama kan katatang. Agkupit ti barukong ko. Marigata na kaumangas. Tatang! Natayan ni tatang yaw. Saan tayo na naisambot ti biyag na di ti ospital? Tatang! Pakawanan na, tatang. Awanan ka itibain, piyo. Saan kumanatay ti amam no saan nagapu iti kinagamrod mo iti daga? Pakawanan daknana. Jaking gagara ti amin. Naglablabos ka, piyo. Sika tinagarami di tiriribo kiti pamilya tayo. Awan basol ti kabsat mo tapno dang ram. Nanang. Nakapungtot ti amayo. Kadi sumatan ti poon ti ipupusay na. Itatanatayan ni tatang manong piyo. Hiyawat kun kan katidaga. Kat sikan ti makam mo. Anya. Idi pa ila kayat ko nga ibatan ti daga asuksukayak. Ngam saan nga umanugot ni tatang. Intalag na lang kanyak ti daga. Ngam di na kayat asawan at agikwa ekon. Rodrigo, ading ko. Kukom lang ti daga manong piyo. Hiyawat kun kan ka. Kat umadayo kami matan nga agasawa. Anya, ikuyog mi ni nanang iti lugar dalaring. Kat ijay kami nagnaed. Pakawanin na kading ko. Pagbababawiak da ito'y anapasamak kinitatang. Bueno papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag, isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.